Wow, ada tangki teman-teman. Tangki militer Indonesia. Keren. Di sini pasti ada temennya teman-teman. Kita cari yuk. Wah, ini banyak banget teman-teman. Lihat, ada pesawat di tengah teman-teman. Keren. Kita ambil embernya yuk teman-teman. Kita masukkan satu-satu. Ini dia embernya nih teman-teman. Ya, kita masukkan ke dalam sini. Wow, yang pertama ada truk Pertamina besar teman-teman, pembawa BBM. Halo. Kita masukkan. Wah, ini ada mobil towing teman-teman. Di atasnya ada ekskavator. Keren. Oh ya teman-teman, bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu ya. Wah, ini ada apa lagi nih? Wah, ini ada water supply, pembawa air mineral teman-teman. Truk Scania. Hello. Kita simpan. Ini ada apa? Wah, ini bis kecil Tayo teman-teman, yang warna kuning. Wah, ini truk damkar, truk pemadam kebakaran. Hello. Keren. Sini ada apa lagi ya? Oh, ini ada Tayo teman-teman, bis kecil Tayo. Hello. Sini ada apa lagi? Wah, ini bus polisi Indonesia, pembawa anggota polisi teman-teman. Keren. Hello. Wah, ini pesawat besar Citylink teman-teman. Wah, besar sekali. Hello. Wow, di sini ada bus double decker atau bus tingkat. Ini untuk pariwisata keliling kota teman-teman. Hello. Kita simpan. Ada apa lagi? Wah, ini pesawat jet teman-teman. Pesawat kecil tapi lajunya kencang teman-teman. Hello. Wah, di sini ada patroli helikopter teman-teman. Helikopter patroli polisi teman-teman. Hello. Keren. Di sini ada truk mixer, truk pembawa semen atau mixer truk atau truk molen teman-teman. Hello. Ada apa lagi ya? Wah, ini bis dinas pemadam kebakaran. Ini untuk membawa anggota pemadam kebakaran teman-teman. Keren. Ada apa lagi? Wah, ini ada beko warna merah. Hello. Keren. Ini ada beko juga teman-teman. Ini beko yang kecil teman-teman, ekskavator. Hello. Kita cari lagi. Wah, ini ada truk dump truck teman-teman, ini untuk membawa pasir atau membawa batu bara teman-teman. Keren. Kita simpan.
Sini ada, wah ini bis warna kuning, bis Pesona Indonesia untuk bus pariwisata teman-teman. Halo. Wah, ini ada bus temannya Tayo teman-teman. Hey Tayo, keren. Ada apa lagi? Wah, ini ada motor GP warna merah teman-teman. Kenceng sekali ini larinya. Halo, keren. Ada apa lagi? Wah, ini ada Jeep, mobil Jeep tentara teman-teman, tentara Indonesia. Ini untuk patroli para tentara teman-teman. Halo. Ada apa lagi? Wah, ini mobil tentara juga teman-teman. Bisa menembak dan bisa untuk memanjat teman-teman. Ada tangganya. Halo. Kita simpan. Ada apa lagi teman-teman? Wah, ini ada mobil sedan polisi teman-teman. Ini biasanya untuk patroli di jalan raya teman-teman. Halo. Keren. Wah, ini truk monster. Keren. Wow. Ada apa lagi? Wah, ini ada ekskavator teman-teman. Bisa mengeruk tanah dan juga bisa mengangkat barang teman-teman. Keren. Halo. Wah, ini ada bus sekolah teman-teman. Bus sekolah warna kuning. Keren. Wah, ini ada mixer truk warna kuning juga teman-teman. Atau biasa disebut truk molen. Halo. Oke teman-teman, bagi teman-teman yang belum subscribe silahkan subscribe dulu ya. Jangan lupa di like dan di share ke teman-teman. Udah dulu ya teman-teman, terima kasih. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.